you can handle the ice, you can handle anything else that this world has got to throw at you. What do you expect the audience to feel? Dark side. First half was like lots of flashback and if you're not the first one then you just lost love, right? So it's kind of create the like new message to give to yourself. มินเพิ่งเดินทางกลับมาจากเกาะแห่งความรู้สึกค่ะก็ที่เรียกแบบนี้เพราะว่าเกาะแห่งนี้มันมีพลังงานบางอย่างที่ไปกระตุ้นความรู้สึกข้างในแล้วก็ทำให้มันเหมือนรู้สึกมากขึ้นน่ะคนก็เลยเดินทางมาที่นี่กลุ่มหนึ่งเพื่อปาร์ตี้เนาะอีกกลุ่มหนึ่งมาเพื่อค้นหาตัวเองมาเพื่อขุดปมในอดีตผ่านเวิร์กช็อปต่างๆที่มีให้เลือกอยู่เยอะไปหมดนะคะโดยเวิร์กช็อปเหล่านี้หลายๆครั้งมองจากคนนอกเข้าไปเนาะเราก็จะหลีตามองนิดนึงว่าโหมันแปลกเหมือนกันเนาะมีคำถามเกิดขึ้นมากมายว่าแบบทำไปทำไมอ่ะครั้งนี้มินก็เลยเดินทางไปที่เกาะแห่งความรู้สึกนี้เพื่อพิสูจน์กับตัวเองเอาเป็นว่าอย่าฟังมินเล่าเลยไปดูดีกว่าแต่ก็ขอไว้อย่างหนึ่งอยากให้เปิดพื้นที่กับความอ่อนไหวของความเป็นมนุษย์หรือความไม่สมบูรณ์แบบแล้วกันไปดูกันเลยค่ะเช้าวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะไปโยคะไปเวิร์กช็อปต่างๆขอแนะนำว่าให้หาอะไรรองท้องแบบเบาๆไปก่อนมิ้นนะคะก็จะกินโยเกิร์ตเพราะว่า 70% ของภูมิคุ้มกันอยู่ที่ลำไส้การเติมโปรไบโอติกเข้าไปในร่างกายตอนเช้าๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเอาใจใส่ลำไส้ขั้นโปรเลยนะคะมิ้นปกติก็จะกินนี่เลยดัชชี่ไบโอค่ะเพราะว่ามีจุลินทรีย์โปรไบโอติกกว่า 20,000 ล้านตัว LGG ก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันส่วน B lactis ก็จะช่วยปรับสมดุลลำไส้ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นค่ะรสโปรดของมินก็คือนี่เลย Passion Fruit กับพรุนเขาจะมี Passion Fruit ให้เคี้ยวกรุบๆนะคะแล้วพรุนก็มีวิตามินซีสูงด้วยจริงๆมีอีก2รสนะคือรสวุ้นมะพร้าวแล้วก็รสออริจินัลสูตรน้ำตาลน้อย5 กรัมค่ะซึ่งเหมาะกับคนคุมน้ำตาลแล้วก็เหมาะกับวันนี้มากเพราะว่าเป็นวันเบาหวานค่ะอร่อยเหมือนเดิมขอทิ้งท้ายสโลแกนก่อนไปเวิร์กช็อปนะคะคือรักตัวเองรักน้ำใจรักใครให้กินดัชชี่ไบโอค่ะไปเดี๋ยวเราไปเวิร์กช็อปกันที่โอไรออนนะคะเขาจะมีห้องโยคะซึ่งตั้งอยู่บนชายหาดแล้วก็จะล้อมรอบด้วยเหมือนเป็นมุ้งลวดเล็กๆเพื่อกันแมลงค่ะบรรยากาศดีมากเลยนะแล้วเดี๋ยวเราเริ่มคลาสกันเลยค่ะ Exhale, fold forward. Back and bend the arm, chaturanga. Touch the body down if you need. Inhale, untuck the toes and stretch the arms. Up dog. Inhale, up dog. What do you think about the energy in Phang Nga? Good vibes. It's one of the most popular places in Thailand for yoga. That's why. Yeah, very good vibes. Open to the right and look to the left. 5, 4, 3. People when they think about yoga, they're like, oh, it's so difficult. Is there any tips? Yeah, sure. Mindset. The mindset is the first thing to control. So when you join a yoga practice, especially a dynamic one, if you face the practice listening to your ego, you want to overdo, you compare yourself with others,
probably you will get frustrated. Chin to the chest. Exhale, lie down. Amazing. Knee to the chest. Hug yourself. If you face the practice like a personal thing, you do what your body can do, you respect yourself, you can really enjoy and also improve yourself. That's my suggestion. Be humble.มินชอบโยคะมากเลยเพราะว่าเราได้แบบอยู่กับตัวเองฟังร่างกายตัวเองยอมรับจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง บาลานซ์จะทำไม่ค่อยได้ดีก็ไม่เป็นไรแต่เราก็พันแขนได้ดีแรงอาจจะไม่มีแต่ก็ทำอย่างอื่นได้เลยแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆทุกคนก็มีจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองอะไรเงี้ยค่อยๆไปไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครแล้วไม่ต้องไปหงุดหงิดอะไรเงี้ยแม้บอกข้างๆจะเก่งมากนะปะHi. Hi, Sawadika. So what's your name? My name is Sarah and I'm the head of yoga here at Orion Health and Detox Centre in Copenhagen. And what we are about to do now, can you tell us a little bit? We are about to do the ice bath. So I'm going to take you through some of the breath work that we do to prepare our body for the ice, and we'll try to stay in the ice anything between 1 to 4 minutes. You can either inhale through the nose or the mouth, and you'll be exhaling through the mouth like this, and then exhale. Inhale fully. Exhale softly. Inhale. And what is the purpose of going to the ice? So this is great for our nervous system. It's really good recovery for our muscles as well if you're doing any other forms of movement, and it's a brilliant way to show you how you can control your body's reaction through breath. If you can handle the ice, you can handle anything else that this world has got to throw at you. Try to keep that retention, keep the focus. 2, 1, release. That actually cure like panic attack, anxiety and that kind of thing? Yeah, so if you feel stressed or you have anxiety in your life, or you have you're confronted with a stressful situation, then it can show you how with controlled breath work you're able to change your body's reaction. So getting in, you will stand at the side, you'll take an inhale, and as you exhale, one leg will come in. Inhale, other leg comes up. Exhale, other leg comes in. Then you'll inhale, and you'll exhale, you'll sit down. And you might make noises, right? Like these tribal noises sometimes come out your mouth, uncontrollable to you, and it's actually good, it's a release. So whatever noises come out, let them come out. น้ำแข็งจริงๆนะคะ And again, inhale, exhale, woo, inhale, exhale, woo, sit down, woo, wow. Straighten out the legs, and breathe. Inhale, exhale, inhale, exhale. We'll regulate the breath, you can lean back. Inhale, exhale. Allow those sensations to come, let the body regulate. Control your body's reaction with the breath. Last
15 seconds. Decide if you're thinking about putting the head in. You can close the nose if you wish, and just either duck down or come up to the knees and hold on to the side and then dip the head in that way. You can decide what feels best for you if you wish to. Last few seconds. Amazing! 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 Let's get you out of there! Woo! Right, up into your little squat and let's breathe. Help your body get warm. Well done for your first time doing ice bath. Woo! Yeah! 4 minutes on first time. Amazing. How do you feel? Amazing. Yeah. Chickens are not meant to fly that high. สมองสว่างมากแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปซาวน่าแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ารู้สึกยังไงค่ะโอ้ Got it. ออกมาจากห้องซาวน่าแล้วนะคะ ความรู้สึกตอนที่อยู่ในน้ำแข็งเนี่ยโหแบบพอก้าวเท้าลงไปยังไม่เท่าไหร่แต่ทันทีที่ตรงส่วนเนี้ยจุ่มลงไปในน้ำปุ๊บมันแบบมันคืออาการช็อกเลยอะแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าช่วงแรกการหายใจจะแรงมากนะคะจะแบบแล้วก็เกรงไปทั้งตัวเลยเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณครูเขาก็จะมาจับที่หน้าอกเหมือนช่วยเรานิดนึงให้เราหายใจจนพอเราเริ่มหายใจปกติแล้วเนี่ยก็จะค่อยๆแบบรีแลกซ์กล้ามเนื้อต่างๆนะคะหลังจากนั้นในความรู้สึกต่างๆที่อยู่ในตัวคือจะแบบยุบยิบยุบยิบยุบยิบแล้วเหมือนใจก็คืออยากจะออกให้ได้แต่แบบมันไม่ไหวแล้วมันไม่อยากอยู่มันเหมือนการใช้ชีวิตเนาะบางทีเราก็จะเจอเรื่องยากๆเราก็แบบคือมันแบบหรือบางทีกั้นหายใจหรือบางทีเกรงแรงเราก็อยากจะออกจากตรงนั้นให้ได้ค่ะแต่ทีนี้พอเราเรียนนั่นเนี่ยความรู้สึกที่เขาก็ต้องอยู่อะแล้วก็ต้องรีแลกซ์กับมันด้วยก็สุดท้ายก็เลยอยู่ได้จนถึง4 นาทีแล้วออกมาคือหนาวมากแต่ว่าอีกความรู้สึกหนึ่งก็คือรู้สึกสว่างแปลกดีค่ะ ที่ได้ยินข้างหลังนะคะก็เป็นการร้องเพลงนะที่เรียกว่าคีตานนะคะเหมือนกันสวดให้กับพระเจ้าในศาสนาฮินดูเป็นการ meditation อย่างหนึ่งนะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ Can you explain me a bit what is kirtan? It's kind of yoga. Kirtan is kind of yoga. The purpose of all teachings and all kind of yoga is the same. So kirtan, when we chant mantra, our mind calming down, getting silent. When the mind, there is no noise, there is no thoughts, you can be with yourself, with Supreme Self. This is the purpose of it. Do you have to like practice it before? Like what you're gonna sing and What we do is that, Diego sings, everybody follows, the people follow, and the experience is so beautiful that there's no other option than to rest in the present moment. We just have a fun.
Yes, maybe this is the simple explanation. Spirit is fun. Do you feel different after Kirtan? I feel joy. Joy. Yeah, that would be the word. We did a good job. Okay. yes, you guys did a really great Actually, job. we didn't do it good. We didn't spoil anything. To bring as less our ego as possible, and just strum, just blue and flute, and it's not our idea how it's going. It's everything goes automatic. If something is success, it's not our success. If it's fail, it's not our fail. Yes.ด้านหลังของมิ้นท์นะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนบ่อน้ำอุ่นที่อุณหภูมิประมาณ 36-37 องศานะ โดยบ่อนี้นะคะจะนำไปใช้ในสิ่งที่เรียกว่า aquatic healing ค่ะ ก็คือการฮีลเราด้วยน้ำนะ ที่อ่านมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการไว้ใจ การปล่อยตัวหรืออะไรประมาณเนี้ย ซึ่งจะต้องไปคุยกับฮีลเลอร์ก่อน ต้องมีการพูดคุยกันก่อนว่าเป้าหมายเราคืออะไร เราต้องการอะไรจากสิ่งนี้ แล้วหลังจากนั้นก็จะต้องลงไปในน้ำนะคะ ซึ่งระหว่างลงไปในน้ำเนี่ยก็ มันจะมีการพูดคุยต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆนะคะ ที่เห็นอันนี้นะคะเป็นโฟลเตอร์นะคะ ใช้สำหรับลอยตัวในน้ำนะ แล้วก็จะมีสิ่งต่างๆในนี้ประกอบการฮีลิ่งนะคะ So when I first went in, we were talking about I feel like I always need to hold on to something all the time. I just cannot let go. I always feel pressure to be like the first one, I think. Just like be perfect all the time. But then once in the water, and I keep asking myself, like, why you have that feeling? Like, what's going on? And then the first half was like lots of flashback. If you're not the first one, then you might just kind of lost, like abandoned. Yeah, because I think that's how shyhood works. So you create so many things in your head and just relate things like that. So like throughout the session, starting out, what to do with it then? It start like swinging me around, and at some position it feels like you're back with your mother. Super safe in that environment, and then you start like asking yourself if it's true or not that if you're not the first one, then you just lost love, right? Is people gonna just abandon you? But at like some point, I was just like, no, that's not true. You have your mom that love you anyway. You have your amazing friends that love you, and like my partner, and yeah. So it's kind of created a like new message you give to yourself, I think.
Yeah, in the end, it was so beautiful. You just, once I come up with that, I was like, okay, you just let go then. And it's gonna be okay. And I just enjoyed it. And I think it's gonna be the beginning of the beginning of just enjoying, not to be the first one. I think. Yeah, but it's just the first step anyway. So Thank you for your trust. thank you. It's magical. Vibrating in the same frequency, you attract what you vibrate with. So if your frequency is high, you attract everything around comes to you with that equal frequency. If your frequency is low, you attract all the low frequencies. Basically, dark spirits, we acknowledge them in Mongolia as spirits that are like teenagers. If you give them the keys to your vehicle, which is your body, then you gave them the keys. You know, they gotta take a joyride, and they gotta do some crazy things. Can you tell me about your art? This is called humi. Humi is a Mongolian traditional singing. It has healing power. A lot of shamans in Mongolia, they do throat singing before ritual and during ritual. It's our way of connecting to nature, healing. My art was not always acceptable the way it is because I travel many places in the world and I share my gift. So it's not always like welcomed because some people, they don't understand it, so they fear it because these sounds are associated with the supernatural, extranatural, like maybe devil or dark sounds, you know. Everybody have a dark side that don't want to show to the people, and we want to show our best, most appealing side to the outside. But sometimes you need some things like this told to us or taught to us. The darker you go, the deeper you go, the lighter you see. Because the more you go depth, when you face death, when you, like, for example, face real death, certain death, and you survive, that's like going to the dark, you know, cold. And then you wake up and you appreciate life more. You appreciate every minute more. So like when you play the music for the audience, what do you expect the audience, like all the people that participate, to feel or to go? Mostly dark side. What happens is for the people who felt the pain and the suffering before, they relive it by look at the past in a different light. But if you block it and don't acknowledge it and don't even want to go near it,
then it becomes a blind spot or a block. So when I'm doing my sessions, my whole vibration is to relieve people from their burdens of this fake burden program that they think it's so important. Meanwhile, they didn't prioritize correctly. คงไม่มีใครอยากให้คนอื่นเห็นด้านที่ไม่สวยงามด้านที่อ่อนแอของตัวเองแม้แต่เราเองก็ยังไม่อยากเห็นเลยหลายครั้งก็เลยใช้วิธีซ่อนเอาไว้คิดว่าถ้าไม่เห็นก็ถือว่าไม่มีแต่จริงๆแล้วด้านที่ไม่สวยงามนี้เขารอการดูแลจากเราอยู่ความโมโหความอิจฉาความไม่มั่นใจการขาดความรักปมในใจพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดได้กับทุกคนและก็ไม่ได้เป็นความผิดของใครขอแค่หาโอกาสหาเวลาให้ตัวเองได้ไปเผชิญหน้ากับความรู้สึกเหล่านี้แค่นี้ก็ถือว่าเป็นก้าวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่มากแล้วถ้าเรากล้ายอมรับตัวเองวันไหนวันนั้นเราถึงจะสามารถยอมรับและมีความสัมพันธ์กับคนอื่นได้อย่างแท้จริง